Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV. Ajikali dunia bishi advance hua loi kena puria likha te bi bishi competitive hua dikhi pai ase. Manu bishi, especially Nagaland state nishina khan te parents bishi aji kamai kena khai hi bishi ase, aro bacha khan ke lesson purai dibole bi naparia bishi ase. Etu nishina bacha nahoile bi chokra aro chokri bishi alag thuni bacha khan nishina kisim kisim course lobole mon ja bishi ase. Hoile bi ama baba para sabo naparia karne manu bishi nijor ke puribo mon ase, naparia bishi ase. Etu homoi Tizit students khan karne khushi khobor ekta huni pai ase. Engineer T Thomas Konyak koi kena tai Tizit laga students class 10 aro etu opor kun khan professional studies lobole mon jai khan karne tai 50% fees derabole kotha dishe. Konyak etu initiative loi do tai nijor laga experience, tai kinika bishi dukh pra kitab puri kena ahishe, etu karne dukh pa family bacha khan ke purai te madad dibole ulaishe. Ahibi etu laga opor ami khan laga reporter K Christiano Giho logote sabo. T Thomas Konyak, Tizit la area la ekjon ra, tai age te ahine students khan ke modot kuribo koine class 10 above khan ke tai kun professional studies, professional courses lobo mon ase, tai 50% fees to tai he terabo koishe. Ahibi mohan etu la details to tai ra janibo. First of all, I would like to give a big thanks to the Hornbill TV for this coverage. And moi kobole mon ja tu, moi eneka la step lua tu, moi nijor engineer puribole bishi dukh pai kena aise, moi la jaga pra. Manu laga madad ki khan iman encouragement ena napai kena. Hoile bi support bi at the same time, support bi different corners pra moi bishi paise. To etu nimite moi etia bhabna kura tu kole, bacha khan bi moi nishina hobo lage, aro moi pra bi bhal tahan education pabo lage kona ena la bhabna ekta target thakise. Aro manu pra less travel kura la road choose kurise koile tu tahan bi employment crisis tu ekta chutu hoi jabo pare mohan Naga la society te. Kona moi sob ke tu madad kuribo napare, hoile bi moi laga Tizit area manu laga bacha khan, bhai bhoni khan nimite moi etu mon te ekdam serious bhabna kuri na moi etu announce kuri dia ase. Moi eneka announce kura tu kole, whatever it is, moi laga nijor laga pasina laga income pra bacha khan ke tu moi eneka madad kuribo kona ulaise. Aro of course moi after I release my video, calls khan tu from students and their parents call bishi receive kurise, kineka hobo kona result ula pichete tahan aro call kuribo koise. Aro but etia tak moi logote eneka joint venture kurna moi laga kam te gusi pai kena tahan laga contribution bi financially thakibo koa laga manu tu etia tak aha nai. Aro future la plan bi moi la bhabna tu manu khan karne bhal kam kuribo, etue bhabna ase. Aro manu la mandate sai kena moi kila rasta te hoile bi bhal kam nimite ever ready thakibo. To Engineer T Thomas Konyak ra koa nishina tai inia tai bi tai la time te kitab puria na inia professional studies khan jabo karne tai bi nijor bi digdar paine dukh paine aishe koishe. Itu nimite tai bi itu khan bujia nimite tai inia step loishe koishe manu ke modot kurile. Aro tai koa to future te age din khan te hoile tai manu ke modot kurine jabo inia bi koishe. Moi reporter K Christian Yoke ho with camera person Zaremo for Hornbill TV.